Cuando yo tuve mi Himalayan carburada, se los digo honestamente, no había NS200 que me ganara. De pronto sí una Gixxer, pero subiendo nos dábamos la pela. Ya en plano la Gixxer, chao, parce, la Gixxer no hay nada que hacer. Pero por ejemplo en plan, subiendo y en plano, una NS200 nunca me llegó a ganar con la Himalayan, jamás. Y lo dije muchas veces. Y son motos completamente diferentes. Son motos completamente diferentes. Pero una NS, por ejemplo, stock, no corre más que una Himalayan. La Himalayan sube a 140, 145 le saqué a mi carburada. A la FI le he sacado 140. Hay muchos que me dicen que no le logran sacar esa velocidad, pero bueno, no sé por qué.